บ่าชื่อบาสสุจริตสุมีตาเวดานึงแนะนําชื่อบาจิติรอบอ่านสุจริตสุคุณคุณในกระปงตารีนฐานะมัธยศึกษากําลังมัธยมบ่าลูกครูชื่อลูกครูสุคุณชื่อครูโรงเรียนฐานะมัธยศึกษากําลังมัธยมในศาลาเวสเทิร์นอันตรจิตคุณคุณทั้งอกนี้ตาคุณสุขสบายจิตเด้อคุณบ่าปัจจุบันสิเวสุขสบายครูครูนี้แม่นเด้อคุณนะบ่าจังคุณคุณทั้งอกนี้ตาคุณบ่าเรียนเมรินได้ครูบาพะย่าเอาเปียมนต์เด้อบ่าเรียนแม่นเด้อบ่าอยู่จะตกดาถือออด จุดจุดหนาบานอาไหนก้นบานอาบานสอเซจูนปานเนี่ยมาเมื่อไรบานสอเซไม่ไหนจุดไหนนี่คนบอลมุจูบครูมาลองตีตามระยะการศึกษาตามประปอนอะไรต่อในคนจังเรียนเนี่ยจังเรียนจังเจอจังเจจังจัวเบ้จังประลองจัวเบ้บ้าจังประลองจัวจังล้างขนาดไหนก้นจังล้างขนาดบ่จังล้างขนาดตามด้านจมูกครูต้องเอาขี้ ถ้าเราครูมีหน่วยสำหรับการเรียนคนต่างๆนี่คงไงนี่บ่าคนต่างๆนี่มันจับตามเรียนบ่าเราครูส่งนายน้องไปคนต่างๆนี่เตรียมสอบประเด็จมุ่งสั่นบ่าสอบประเด็จเราบอกยังมีตัวจีไงมันได้มีได้มีมันตัวมีชวนลบมีมาได้ป้อมีสิบเพื่อเซ่สมต้องมีสิบเพื่อแสกโกลบ่ามีนาชนุนมีเฟิร์ดบ่าดันนักบ่าคนโกนหายหายไว้ได้พิเศษจริงในเตี้ยคนเตรียมมีตักมาออกตัวเรื่องมือกับมาแก้ดันนักบ่าคนโกนเป็นแต่คนใส่คนอายยังบ่านะก็นะ บ่าจังบรรทออเตอร์ดมลึกเปลี่ยนอนามัยต้องออกนี่บ่าคุณจะเรียบปรับลงไปมาตาอนามัยยืนตั้งแต่เฟอร์ชีประจำอันวอร์ชีประจำมีในคลาบ่าจำไม่เต็มนะโว้จราไหนครูดมลึกแต่ได้จราไหนไม่เนะบ่ามันเมนมีแต่วิดีโอเราครูเองวิดีโอเนี่ยครูเราบอกยืมก็มีนะบ่าดมลึกคนแต่ละคนนั่งบ่าจังครูคนประกาศจะจองจำหายบ่า จังอนามัยได้ครูแต่งแต่ดมดอกคนคนต่างออกนี้คือตระลึงได้ภาษาอังกฤษเป็นยามาฮะบัดใดคนเป็นละคนคงอยู่แต่ปากนี้คงอยู่แต่ลูกมดหรือก็คงอยู่แต่ปากฉลมบ่าน้องไปฉลมมีรถโจทย์ตะนุ่งเรียนกายได้บ่ายยืนบ่าเจริญรถไงคนคนต่างออกนี้แต่งหมดตึกดอกแอลก็สอดจมูกสบู่ดอกลูนจมูกสบู่กันอะไรยังก็สอดจมูกสบู่บานสะอาดสบายสบายยืนสะอาดอัดการรมมดอัดการใจอัดการอังเกะบ่ากันอะไรยังดอกสบู่บานสะอาดในเลือดครูปราณอบายยืนถ้วยครูปราณอบายยืน บ่าอัดมีนกันตัวรวมมั่วบ่าอัดมีนไอ้เก๋ก้นเมโรตองจอมในการเลือนนั้นหายถ้วยสบายแบบยังสะอาดแถมเกียรติบ่าคุณคนต่างออกนี้ใครปีนี้คุณคนเตยดอกไม้ใหญ่บานติดตัวตามไปเวลีมีนไปปรักไปไงหนึ่งไปหลังงี้มันไปโจกี้หนึ่งใบกับไอ้คนปุกทำไมเนี่ยก็นะบ่าปุกทำไมจ้าจ้ากระทำดอกเกยสีทำไมก็นะบ่าปุกทำไมจังยังยามมาหาอากาศเตะบ่ามันต่อแต่ตีคุณคนต่างออกนี้คนเตยไอ้เก๋ก้น บ่าหัดปราณในบางทีตัวจีประจำดำไปเป็นจิตจิตโพลปีขนมเรียนกายเราบอกโกนถอยโกนมีสุขภาพร้อนถอยโกนลุกกับปูบานละอการนักคนอดหัดปราณเต้ไปคลายเตยจิมลุกตื้อกระทำปานได้คนนะบ่าอดหัดปราณวิมินจิตโพลชนะในขนมเรียนกายเราบอกเยอะคนนะบ่าใครปีการหัดปราณบัสนจิตโกนเตยจังจะขังใครโกนเตยเปียมาเอาจิตดำไปกับเอาฉลองจมือโควิดอับระบุนก็โดยจิตจมือเส้นเส้นในยังเมื่ออดเขินคนเตยในเอชง่ายช่างง่ายปีนี้กลม แต่ปมคณีเปย์มากันนะปมที่ยังอดดังถนนหน้าไม่ได้การจมือโควิดดับระบุนก็อดเตะจังไปยังแต่ปมปมนั่นนั่งได้การจมือการได้มายังการจมือเกิดได้จังมาการจมือนั่งปิดบ้านนะคุณนะมาจังมันต่อติดคนคนเตรียมอาหารมาติดตัวตามไปเวลีมันไปไงเอาไปปรักไปไงไปหลังงี้จะจังเตอร์มาให้ไปเตรียมอาหารให้คนเตรียมตักอาหารชนะนำไปเอากระเป๋าไปยื่นโรงเรียนอาหารบ้าน มันเป็นกรณ์แต่ยามาหาให้เตรียมตักเต้คือคนเตรียมตักจีประจำนำไปเอาคุณปราณอบายยืมมีจิตตะกรุกร้อนยังมีสกปรกล้อมีสบายสะอาดมาคุณคนต่างคนนี้กลายเป็นจิตเต้คนตะเกียงอย่าบานกรุกร้อนนำไปเอาคุณมาระบายคนมีดำนาการบานล้อมีการจองจามบานล้อมาคุณคนต่างคนนี้เอาปีกบุญอันนั้นไหมในวิธีไทยตอมสกปรกหรือครูมีแต่ปนังมาแล้วครูสมัตโตเติมเลือกอันปีเมรินจ่าระบายยืมการเป็นไงมนถ้าตาการเป็นไงมนหรือครูบางเรียนอันปีเมรินเอาไว้ดาวคุณคนต่างคนนี้คุณมีจองจามไหมคุณ บ้าจองจ้ำบ้าจองจ้ำสมกุลกุลต่างอันนี้จะได้มือสันหมาบ้าสามเด็ดเต้นบ้าคุณกุลต่างอันนี้มันต่อติดเต้นบ้าจุดเรียบรับลงไปในหมาเมาถ้าโกนบานรีนอันปีเมรีนเอาไว้กับเป็นไงบนหนูบ้าคุณทายจำบ้าแล้วเราครูบังคับปรับโกนบังคับปรับโกนบ้าครูบังคับรูปพีบุยบ้าคุณเคยรูปพีบนี่เต้เคยก่อนเคยรูปพีบเลี้ยงดังเพลย์แต่มาดอกบ้ารูปพีบไปเก้กุลบ้าคือรูปพีบคำไปไหน คำโกนลือโซสมเลนช่วยจีเนอไว้ก้นบ่าโกนลือโซสมเลนช่วยจีเนอโคบ่านี่ปีทางคำคำบ่าไอ้ที่ก้นบ่ารูปปีกี้ก้นพลิกบาดได้หรือกูพลิกบาดได้บ่าคือโคลบ่าโคลบคนถามมาโคลบ่าโคลบ่าโคลบคนลือโซสมเลนช่วยจีเนอไว้ก้น
Má cứ lưu sô xâm lên chuyện chuyện khô và khô họ còn to từ tiết má là cô miền bàn là bàn nấu mình chăng ấy à miền là bàn thì cùng mà đi còn cùng người thuế cốt má cứ bòn khốn lấy lý chất liền và những cốt sẵn kết khơi nhau và thả cảm thấy muốn nó còn được khơi nhau mình đấy thả dưỡng bàn đi làm phí mê đi nổi và chẳng hạn mình tên cứ dưỡng bàn đi mê đi tịp bấy chuyện chuyện này khô được màu tí màu tí mùi mà được màu tí mùi con ba đi làm pin cho nè khô cho mùi là cừu mày nè con thả mỡ khô khấm khô khí khốn khèn mà chấn tạm tôi cho mùi năm chuyện chuyện nè khô miền trà miền biển thật khấm miền biển thật khô miền biển thật khôn mà khốn đi chung mùi đấy con á khôn bà miền khí bà miền khèn này chẳng tới bà chứng bàn to thời tiết của cô thằng học nía bà sân chỉ con thay trăm hời chứng con dùng cái đài chân luôn mau sợ xếp chuyên chỉ nè khố chút lúc ba nè mẹ bị đợt mở mẹ chừng máu sợ xếp chuyên chỉ nè khố bà lúc cứ rộp to tạm à lúc cứ rộp thì có đoàn ngộ nè tìm có khó cố ngủ tiên toàn chỉ mùi lực rù mà hơi dễ cuốn khinh chuyện gì nè khô ấy đôi khi nhớt và đôi khi nhớ lấy con chập đam sờ xế và mơ được bị sờ xế bỏ lực rù mà con khá thắng lực rù khi nhầm sờ xế hơi vậy và hai bàn tay mơ được bị sờ xế lực rù nè con khá thắng lực rù khi nhầm sờ xế đái tại ọt sạt lấy mơ được bị lực rù mà ọt sạt đôi lực rù nè tả lấy con mơ con chập đam cuối hai con cụ mình toát trắng bị lôi trong cống trong hai con cụ mình toát cống bị chuyền tới gần sân đầm đáy mà cống nghe còn nè toàn tiết mình toát trắng bị cầm lạng lơ mình toát tre tới gần chuyền đáy tre lạng lơ tới gần sân đầm đáy tre trong cống nay gần sân đầm đáy toàn tiết con cụ chuột lại cụ mình toát cống nghe máu gần sân đầm đáy toàn tiết trắng lạng lơ toàn tiết tre máu gần chuyền và khăn chuyện đầy bằng tết tầm tiết trên lạc lớp này càng sạm đáy trên cho cám này càng sạm đáy cũng bám chuyện trên nhé khổ khổ và nó bay ra từ chứ ba là cũng bằng hai một đồng tiền mà còn cụ bằng tuần và còn cụ cuối là mình bằng tuần đấy cuối và những cụ hai cụ bằng tuần trăng bị lời cho cám trăng bị lời cho cám hai cụ cụ bằng tuần cao ngã tới càng sạm tầm tiết trăng lạc lớp trên mà khăn chuyện đáy trên lạc lớp tới càng sạm đáy trên cho cám này càng sản đáy tổng tiết cụ chuốc bà đại cụ bình tuất cao nga mau càng sản đáy tổng tiết tròn làng lớ tổng tiết trên mọc chuyển đáy trên làng lớ này càng sản đáy nhưng trên cho cám này càng sản đáy bán chuyên trên nhé khổ bán chuyên trên nhé khổ mà là cụ bình dụng bằng thái bằng tí ca sẽ xếp chuyên trên nhé khổ con khá sẽ xếp mọc sọ khăn lơ ta càng lơ nó mặt rời tệ cứ trời xe mạc này còn mớ công bố khăn này trời xe mạc này smart khang ni kum lien ro bop vi doy khani kum lien pi khani mok khang ni smart nang kum lien pi khani mok khani te kra sa se mok khani thong da khani tuuj muay ot trau te ba te kra sa se mok khani tuuj khani thong ot trau tiet ba chung trau smart khani kum lien ro bop vi te kra khang ni pan ni da khang kram ni pu mo che ba ot trau te tu trau te smart khani ko na ba chung ma dong tiet kum ku kuuj kuuj hai pi loe chok kram bà tròn á bây giờ chúng ta phải tròn toàn tiết cùng toàn cao máu kháng kháng sẽ cầm đáy toàn tiết tròn làng lớp toàn tiết trên mà còn chuế toàn tiết trên làng lớp này càng sẽ cầm đáy nên trên chỗ cao này càng sẽ cầm đáy mà to mà cúp chuột là cúp bình toàn cao ngã máu càng sẽ cầm đáy toàn tiết tròn làng lớp toàn tiết trên mà còn chuế đáy toàn tiết trên làng lớp này càng sản tái đừng trên chỗ cắm này càng sản tái bám chuyện trên nhé khổ khổ con thả máu khổ mà lấy con an tâm được rú mới đến tỷ bảy chuyện trên nhé khổ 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 mà chẳng những riêng được máu thì mua cà phê ngày môn tê mà nó những riêng đôi hai mình đấy con đấy mà lấy dừng trọng đằng thằng ta ngày đi được rú đừng lơ cho mình đi nó quay mong đi con được ở cái nĩa và lấy con được ở cái nĩa đâm bay cả mọi con thuyền thấp môn pê chạp đàm về đến thằng mấy bà là cứ miền bọt chùm riêng bọt
và đại minh chấm non chương tháng vọt nụm mà con sủa lấy vọt nụm nữ rì tình nụm bình là bài chương chắc con tự ọc snap hai lòng hai chất ao sợ bái đi chơi đi mà con mình là rong thuyền thọp cả nó giống như là rong thuyền thọp thua một xuôi thua một chú đến ọt châu tề và chân con tự ọc nít rơi đi trên đây nhắc con á và con lỗ tia đây môi mắc con và lấy dương chập nam snap tự ọc nít môi bì bảy và chào hai con tên ai mới vào và bọt bọt nấm tới ban mình chào hai con định đi ai nữ và đi chỉ đi hai về nè và chấn nơi ní kê bọc cọc này mùi tha và cục mà lỏ cứ cục má có đồng viên này nữa mẹ nè và mà nhớ trong này nhóm chỉ cầm cục mà ó thì chỉ đi ở cha này sẽ làm một tay ó và tập ở lại dương mình to thời tiết và bạn chụp điện con tại ao con tại cái đi công sản là làm tại bên nó mà lời dương từ mưa mì đi nó bao nhiêu mình bắt đầu tên tại ta lời cùng mì nó quay trong bằng hai con tại ao cái đi bà tay tay mui sân mau mà lời dương từ mưa hỡi mẹ con squat lấy con mà lời cùng mì đục bằng hai con squat lấy rồi cái con này rồi nắng rồi cái con không mở ố sạt nắng tịnh rồi nắng tịnh bạn tết tất cả bảo biết mà dùng ai dùng mà nhám bàn mà ai dùng mà thôi chỉ làm tiền hoặc sụt ra tiền mà chứ ai dùng mà nhám bàn tất bị bà em khó lắm nào con á bà đang sạch cái con bà một bên sạch rui thì bà con chỉ làm hoài sạch rui của cái bơm mà sạch rui cứ miên mê rộng tràn chùm lòng mà dường sạch nắng ọt tì con á mà ọt tì vì ọt chùm lòng mê rộng mà dường tì bà sạch cái con sạch nắng bị chùi cho được bọc em bà em á con á sạch cái con bà cứ sạch khmum con thả móc khmum bà lấy là cứ miết bàn bị khmum bằng hai cầu nì nè bà ní chí lúc khmum mọi thông chức năng bà thông chức năng con sủn mờ là ní bàn bị khmum là khẳng cào con á bà đi mấy con khơi những tối giờ lấy là cứ một cái thống hay ní chế bàn bị khmum con thả mỡ khmum khơi sạch khmum cho bàn ở con bà khơi hai bà lấy dương bàn tàu thật tiết bà tiết tên bà lục rút cho mấy con được ở cái này sừng kết mơ thả ta lục ta mà nè ní quạt cầm bông tá phở vầy bà mơ mơ nè rút cái con nè lục đại lục ta cầm bông tá cán con á rút cái con chụp điện xu lục ba nè mạng mấy con bà ní chỉ rút ông bà cọp lên thông mai mà giáng chứ mua thá khó mùa con thả mắc khó mùa bà là không lên cá này không bị thêm con cá bê đã kê đồng hai con cầm ló rồi có đồng hai con cầm móc con lưu lục ta còn phải chăng mà đấy bà nó cái hai tàu vay không mua nó còn đấy vay không mua bà tỏ lấy con tha tam được group không mua bà lấy lực group mình bàn bị thật không mua con tha bà tam được group không mua bà đi chơi rút không muốn đi chơi rút không mua bà lục ta còn cùng thời gian không mua lấy giờ mình tỏ thật tiếc ấy à, con mơ mơ, quạt pro rồi quạt say con,
bà ta bất cọt pro tê nó còn cọt pro tê còn ta cọt bẹt khung tôi mình nuốt say chẳng hay cọt bẹt ai cra cra nằm bấy cọt tay yốt chụp mùng cái này kia tay yốt mùng nó tam bấy và sân nằm bẹt ai sáng sáng bà mùng tịch chữ nè còn là hạ bột hạ muộn và chứ cọt bẹt ai bà cra cra mà hãy bẹt ở chết bà rung một con muộn ở chết nằm bấy cả mọi khung tịch bà nó cọt yốt mùng bà đấy bà lấy lực luôn mình là bà mũi đã tẹt tông cho mình đừng cọt bà ta cô sẽ là group bong khiến khơn phù khí dốc mồm nâng phù mình lại đi qua chung phù khí nè bóng khiến ta tam lớn ta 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 sắp ta khơn bà khơn phù khí qua cầm phông ta dốc dốc mồm bà còn dốc mồm thu ấy con bà dốc nằm bay nhám nằm bay dốc tất cả bảo vĩa dốc tất thở ấy kế con bà tất cả bảo vĩa anh nhằm bán dốc tất phương thân nằm bán con nè bà chẳng là lời bàn to thật tiết con an tam lớn bóng khiến khơn phù khí dốc mùng và bòn khiến khơn phù khí dốc mùng bòn khiến khơn phù khí dốc mùng mà lỡ con sừng kết mình to cho mình là cụ bà là cụ đại thằng ở tại mà đó bà là cụ đại thằng ở tại mà đó mà làm bài cô nghi sư nè là con mớ bà miền khmống miền khmúa hai anh em là ba bóng khiến khơi phù khí dục mùng bà lấy cô sừng kết mở bà cô sừng kết hai nàng snap sầm lên đại lực rú bà đại lực thả nã lấy con mở mùng ta con lưu sâu sầm lên chuyện gì này hỏi cốt bà chặt miền tên họ mùng con lưu sâu sầm lên chuyện gì này hỏi cốt bà chặt miền tên cướp chuyện gì này khổ mùng con lưu sâu sầm lên chuyện gì này hỏi bà cứ khổ họ họ mà to tiền bóng khiển là lấy được lúc đào lực bị khiển khiển con lưu sâu xong lên chuyện gì nào ấy con bà chẳng hạn mình tên cứ chuyện gì nè khổ khiến cứ khổ họ khơi con lưu sâu xong lên chuyện gì nào ấy con bà chẳng hạn tiết ra bà cứ xong lên chuyện gì nè khổ chẳng hạn mình tên con lưu sâu bất chịp cải bà họ là mà to tiền khỉ con lưu sâu xong lên chuyện gì nào ấy con bà lưu sâu sầm lên cho chị nè khổ tiền đây bà họ khăn em đâu mùng cô lưu sâu sầm lên cho chị nè quấy cốt bà cứ lưu sâu sầm lên cho chị nè khổ đôi khăn em đây mà mùng mùng bà chắc bà con cô thằng ở đi đồng bay bà đồng bay ở đây thì chị bác là cứ cu một tuần bị cào bà cho chị nè nặng bà nhưng đi hai đã cốt bà thì hai hai mình đấy bà cùng mùi tiết bà mùi tiết ở đã cốt toàn ở tế nhí khiến như sâu sầm lên cho chị nè khổ khơi như sâu sầm lên cho chị nè khổ khí như sâu sầm lên cho chị nè khổ muốn như sâu sầm lên cho chị nè khổ ba như sâu sầm lên cho chị nè khổ chắc cho chị nè khổ nhưng đi hai nữa ba đi rồi thôi ba đi rồi tăng bị màu thì mùi mà lấy mình chẳng ấy còn á ba chắc bao là cứ cu tràn chắc là cứ trong bên đây thầm mấy ba là cứ trong bên đây thầy dưỡng đừng riêng cho chị nè khổ chỉ bằng tỏ tiền còn nát là lại còn mở mở sắp tay cho chị nét khổ và tràn mình tên mà nát chẳng cụ tràn bạp nắng lưu sâu sầm lên tràn bạp nắng mình đây thay là rú trong bằng hành cố đồng bíp cho chị nét khổ không cái này là con ta mở cho chị nét khổ cho chị nét khổ và là gì mình tỏ và chẳng còn con đọc cái này mở và là cũng đã thật ngọt tay mà đón con an tâm được rú và an tâm được rú nát anh ta có cái gì là khá ổn ảnh đi còn là ổn ảnh là ổn tên bọc bọc mê riêng tỷ bấy chôn trên nạn khổ đọc tiết mê riêng tỷ bấy chôn trên nạn khổ và lại còn còn ổn đi mớ còn anh ta được cứu khó mùng khó mùng khó mùa khó mùa bọn khiến khơi phù khí dốc mùng và mà đầu tiên con bòn khiến khơi phù khí dốc mùng và chấn chương trình đại lý con cốn sắp tài điên rúi rồi hài chấn nâng mong thì pin ní lực luôn lớn chốt chương trình đại khối nhưng mong điên con mà đầu tiên và bằng tháng là bây ở con cốn ngọt ní và miên ca trong trang bàn là ó và xá chân về muốn ông pi được biết sao xếp chương trình đại khổ mà lực luôn trong hai cốn ngọt ní sao xếp chương trình đại khổ bàn trầm tớ tam được biết cho bạn lót hai đường sát chân buồn cái đại pin ní con cốn ngọt ní ai
ai chú ý con bà phát bộ cầm lũ mấy người tiết bàn sát lo bà xa chân thầy môn hành tiết bà chẳng và thông bộ nông bảo là cửa mình tập bằng đằng tế cứ cho hỏi cô tự hỏi nếp đào sẵn khăn lưu ca sở xếp cho chân em khô ở bàn sát trầm trớ tam rồi biết chân về môn nát con nát bà sát trầm trớ tam rồi biếp con sát biết đẹp tông cho môn cho chân em khổ mà có rụp hiệp mà lời dân mình tạo từ tiết thật ta thật rụp mình ở mấy xâm rạp ngày cơ cô đọc nha lời dân bằng hán ẩm phí rụp hiếp sản xếp chân chỉ nạc khô mà đọc tiền là cơ cô đọc nha mớ bà chân đầm bây sản xếp chân chỉ nạc khô bàn sát xung cơ cô đọc nha mớ là cơ rụp nát xong kê mến tên bà con cô cuối tọc tiết con tọc trắng bì lơ cho một phần cao con tọc cao ngá tới phần sạm đáy tọc tiết cú bình tọt tròn làng lớ cú bình tọt trệt màu tháng ba bằng hình chuyển đáy bình tọt tiết trệt làng lớ phần này càng sẵn đáy nhưng trệt cho cọ phần này càng sẵn đáy ba chọn nấu nấu tê mà nấu tê chẳng chỉ cú cho mà tiết cú bình tọt cao ngã cho màu càng sẵn đáy tọt tiết tròn làng lớ tọt tiết trệt màu hình chuyển đáy tọt tiết trệt làng lớ phần này càng sẵn đáy nhưng trệt cho cọ phần này càng sẵn đáy bám chân chân nhé khổ bạn chuyên chân nét khổ còn thà máu khổ bạn làm bây giờ tới cho bác cũng còn ngọt nía dục là chuyên máu hay liên sự xây tam được cửu nè và liên sự xây tam được cửu tạ còn cú cuối cú nhà ai cú tọt trắng bị lơ trong cám chúng mà còn đặt là chuyên còn mau liên sự xây tam liên sự xây tam đó con đó tổng tiết còn cú một tuốt cao ngã và tổng tiết cho mắt tròn lăng từ phần lỡ tổng tiết trệt mọc một phần đáy tổng tiết trệt lăng lỡ phần này càng sẵn đáy trệt cho cáo phần này càng sẵn đáy và tuần chọc tế những cục chuộc và cục tuột cáo ngạp chuộc mọc càng sẵn đáy tổng tiết cục tuột tròn lăng lỡ và tổng tiết con cục bằng tuột trệt mọc một phần đáy bằng tách tiết trệt làng lớp này càng sẵn đáy trệt cho một càng cao này càng sẵn đáy bán chân chân nét khổ khổ về xa đấy cốt xa cô mang sẵn xe hay nở bà mang sẵn xe mà chùm đuôn thông thôi mà chùm đuôn tôi cho sẵn xe bà quan tâm mơ là cổ ăn lối con nét trời riêng sẵn xe con nét bản tính chết là cổ ai sẵn xe cổ này ăn ai mơ tệ mà ăn ai con mơ tệ nét con nét bà chân bà con được ở cái niềm hai chân sẵn xe chân chân nét khổ hả là con cốn an tâm được cổ máu mẹ an toàn được rú khô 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 mà em chân chân khô nó có nó khô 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 con riêng tha ở stuart chùm nhìn nè mà mình trâm tài stuart lời ca an tế cứ trâm stuart lời ca sử dụng thành tiệt mà chắc là lời con mớ nó không xếp hơi được bảo cố nó bảo thịt bí ní cứ con miến và ca sử dụng chân chân khô tam sạm chọc mà cụ an này con sẽ đáp chỗ con sò xếp chuyên chỉ là khô khàn cào và cái ao con sẽ xây hai con là xây tam cùng ru bằng cái tiền chân kim minh nam cho chạy con chân con cho xong tôi con sẽ xếp ở bàn sàn máu tam nam cho chạy bỏ kế mà sẽ xây tịch tịch máu chưa chưa ba này còn nè mà bà chuẩn một tiền chuẩn máu và bán chuyên chỉ là khổ mà xưa ta sẽ xây mũi bàn nâng cơ bé ở thế cứ thử xem là miền mán con rộm ở mùi pì bầy buồn prám prà mùi mùi chua miền prà mùi bè chứ thằng đi ở miền thế kia tầm rời con thử xem này chứ con thử xem ở sma ở thông quân khả nỉa nè nè khá thử xem thông tối ăn dầu tế bà nè khá có phụ tiếp của ăn dầu tế cứ ở sma ở đôi khả nỉa ở sma bằng toàn đôi khả nỉa bè sma hai trời tạm chua kì mà con mừng mới chua tạm chua bà thử xem con thằng tạm chua hay khô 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 bà mừng mới trời tam chua bảo kỳ mà hãy sửa xe ở sàn bảo khóc trời lục chảnh bảo chênh cụ tơ ra bảo chênh thằng cái này lục chảnh liền mà ăn ở vị trí của sát hai đường trầm trầy nè con nè mà sát bảo sân dịch hơi tham bảo chênh cái này cứ thờ lục chảnh liền của mọi dù nè con nè bà hai con tham bóng khô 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 mà con bây giờ sẽ chăm hai con riêng an ở bàn chân đòn nè con nè và tôi mà tiết mình mình tập năng tế cứ kê ai con phát qua lơ rú khlôk hẳn cả nào bà chứ mình rú khlôk ní cơ rú khlôk ní cơ rú khlôk bà chẳng kê ai con phát qua chẳng một ní tôi cứ rú bàn bằng hai rú khlôk đó là con hời ta con ai phát rú khlôk bàn ế
bây giờ mình chơi tập hát đây con á, play chơi cả đói và rút mà nu cả đói rút sắt cả đói với mình bùa rồi bảo vì dân con trai chơi rơi bùa ná đã trầm trời dùng một hạt ưu tiêu hoa xa rút khlô sắp con đã bùa cả hóm thì ở trời rồi nè mà rút khlô bùa cả hóm ở trời thì con mơ là con ông mê riêng bảo dường mới ta rút khlô bùa vậy hay sắc bảo vì trời bùa vậy rồi nè và chắc con phát đại sát của bảo trên khẳng cài tục lúc rút đã phần tuổi con rồi nè và con bà con chị ai chạy phát đây và phát tích mà ở xa của mọi trên cái này phát mất trên cái này ở dưới tế mà chấn con cô tự ở khía và đầu tiên con trai sẽ xếp chương trình khô ở bàn xa con trai phát bộ ở bán ở bàn xa đó con nắng và chấn được cứ mình tập phân năng tế xâm đập ngày đi nằm mong tìm đi và cứ con bà đi làm phí chương trình này cái con mình và chỉ làm mình tên kiếm chương trình nhé và chương trình này khô ở lỡ con lỡ cái đại trường láng con sẽ xếp chương trình này khô và con sẽ xếp chương trình này khô bà sẽ xếp bị đón con á sẽ xếp bị đón khô này cả lại đi mũi hai cả lại đi mũi tiền bà sẽ xếp bị đón máu bà là cô rộp đó bạn mũi bì bảy bốn bạn chấp nào tìm toàn cho mũi là cô tên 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 màu hai bà đôi với con đôi vậy mà đồ mờ mờ nó còn được nhìn cái sẽ đồ dễ đôi cô nè xa đó con xa mẹ nè mẹ được bia bế mẹ con thả mắt khô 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 và đầu tiên con khô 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 bà nói đồng bây giờ thì chỉ bắt là cô bằng hàng trong cái đồng tiết đồng bia xếp cho chị nè khô đồng bố con cúi cúi hai con cúi mình tật rõng bia lời cho cái tóm tiết con cú mình toát cao ngã bị chuyền mà sẽ làm đáy tóm tiết tròn làng lỡ tóm tiết trên mà mình chuyền đáy vẫn tới tóm tiết trên làng lỡ này càng làm đáy trên cho cao này càng làm đáy tóm tiết con cú chuột con cú chuột và đáy cú mình toát cao ngã mà còn làm đáy tóm tiết tròn làng lỡ tóm tiết trên mà mình chuyền đáy tóm tiết trên làng lỡ này càng làm đáy trên cho cao này càng làm đáy bán chuyện gì nhé khổ khô khô mà chắc con từ xế con từ ở chắc bạn mà cái gì nữa con đang đẹp khá sợ mà lô ở dầu tê khó hài đẹp khá đẹp khá anh ấy mà còn cao mình từ khá khá đi thông từ cái đi tôi ở dầu tê từ xế ở mà cái gì cũng liên cái gì mà cái gì có mà cái gì pí cái gì mà cái gì đôi cái gì mà mình này thập con cái gì cũng liên bởi vì đẹp khá cũng liên cái gì thông từ cái gì tôi ở dầu tê tôi ở dầu tê mà xế hai con ăn nó cứ khô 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 bà nữ bà là cô miền bắc đăng tế ở cồn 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 ở khánh địa bà là cô sinh ba chân na đã khơi cồn cồn ở khánh địa các khoa trong prai dục chặt tục đại liên chỉ một được cứu chập tăng pin đam là tìm mình chập ngay ní là cô miền cái cặp chặt tế đại sa thang cái cặp tế là cô đã chi sinh lật cái cá sản lập cồn hai vị trăm sản đà chân cồn trớ sờ xe là lớn sập hư là bà cồn nói sa đang tìm mùi tìm pi cồn sờ xe là lớn sản lật cái cá là bà cồn đại lục bà này mặc mà vô vị trăm sản đà nó cồn và chân là lớn sập hư cả đói sản lật cái cá cả đói cồn trớ sờ xe ở bà sa đang miên rố miền rục biệp và chấn lực lượng miền tập phần năng tế lực lượng sung chút bước quân quân từng ngọn cái này miền sọc thịt ó sầm nàng lò hay ở vậy đại sập khán lực lượng trong cái đập nhà cốn thay tổng sọc thịt phong con á và cầm ở miền chụp ngư mà hai con băng bay điên sốt chìa bỏ chìa bỏ trăm chìa mùi lực lượng ngay cái đó lực lượng miền miền ô thông mây bị xe sầm ra quân quân từng ngọn cái này mê rin cái đó thì nia thá quân quân từng ngọn cái này nâng chút chất tay mặt đầu chứ quân quân từng ngọn cái này rơi tạm tan chìa mùi lực lượng bằng to tiền mà xung quân xung chìa mùi lực lượng. Bye bye.